بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, чи чӀварав чиясда ратичӀонанани, яги гъосул гӀакъилаталда, ай гъосул инсул гӀагарлъиялда гъоб 100 варани батичӀонанани, щиб хӀукму букӀунеб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, хӀикмат бугин абун, гъоб 100 варани ошибка ккун чи чӀваялдалъун, яги бокьун чи чӀваялда рехияралдалъун чи чӀванани, чи чӀварав чиясул инсул гӀагарлъиялда тӀад гъоб лъеялъул хӀакълъунго жагьилияб заманалда тухум-кьибил жал рукӀанин абун, жал рахъунеллъун чӀолеллъун, преступление гьабурав чиясе жододасан кумек гьабизе, биялъул бетӀергьабиги, ай рецӀел босизе мустахӀикъал чагӀиги гъоз нахъе чӀвалаанилан абун, жодор хӀакъ босиялдаса, цинги шаргӀалъ гъоб кумек гьаби жиб хисанин абун, гъоб инсул гӀагарлъиялъ боцӀи кьеялдалъун. Гьединго нехеца цӀалана, гъоб гӀакъилат преступление гьабурав чиясул гьел ругин абун инсул гӀагарлъи жодоца ирс босулин абун гӀалимзаби тӀадрекъарал насабалдалъун букӀа гъоб яги тархъиялдалъун букӀа гъоб ирс босулин абун тӀадрекъарал. Жал ратананани бихьиналлъун балугъалде рахаралги гӀакъилаллъунги жал ратананани, амма эменги васги хутӀунин абун преступление гьабурав чиясул гьез доб боцӀи кьезе кколарин абун, преступление гьабурав чияс гъодинан бокьун чи чӀваялда рехияралдалъун чи чӀвананани яги ошибка гьабун чи чӀвананани, гъосул инсуца яги гъосул васас кьезе кколарин абун. Гьединго нехеца цӀалана факъирав чиясги тӀобитӀуларин абун, кьоларин абун хӀалтӀулев жив вугонанигицин гъоб дият, ай жиндир гӀагарав чияс гъоб преступление гьабураб мехалъ, ай ошибка ккун чи чӀвананани яги бокьун чи чӀваялда рехияралдалъун чи чӀвананани, гьединго чӀужугӀаданалъги, гьединго бихьинавищ, цӀояйищ жив лъаларев чиясги, гьединго балугъалде вахинчӀев гӀакъилавги горев гьев чиясги кьезе кколарин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو عدمت إبل في المحل الذي يجب تحصيلها منه حسا أو شرعا. Гъоб 100 варани жиб батичӀонананила, гьеб бакӀалда, гьеб бакӀалдасан гъоб 100 варани тӀалаб гьабизе тӀалъулеб. Ай, гьеб бакӀал бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, гъоб вараниби жинца кьолев чи вугеб бакӀалила, гъоб преступление гьабурав чи вукӀа гъов, гъов кьолев чи яги гъосул инсул гӀагарлъи букӀа. Гьединан преступление гьабурав чи вугеб бакӀалдасан гъоб вараниби тӀалаб гьабизе тӀалъулеб бакӀалда вараниби ратичӀонани хӀиссалда, ай физически, ай вообщего гьечӀо, яги шаргӀалда ратичӀонани, шаргӀалда вараниби ратунгутӀиялъе Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс мисалал рачунел руго. بأن وجدت فيه بأكثر من ثمن المثل أو بعدت وعظمت المؤنة والمشقة. ШаргӀалда гъол вараниби ратунгутӀиялъе мисал бугила, гъол вараниби ратулел руго росулъ гӀадат бихьараб багьаялдаса цӀикӀкӀараб багьаялда ричула, яги росулъ гӀадат бихьараб багьаялда ричула руго гъол, амма гъол рикӀкӀадагӀан руго, ай гъол вараниби тӀалаб гьабизе кколеб бакӀалдаса рикӀкӀадагӀан руго. Ай гъов жинца преступление гьабурав чи вугеб бакӀалдаса яги гъосул инсул гӀагарлъи бугеб бакӀалдаса рикӀкӀада буго. Гьединго гъол вараниби гъов рикӀкӀадаса гьанир рачине расходалги гӀемерлъулеб бугонани, гьединго захӀмалъиги кӀудияб букӀунеб бугонани, гьеб мехалъ шаргӀалда гъол вараниби гьечӀел гӀадинал жал ругила. Гьеб мехалъ щиб жо кьезе кколебин абунани, гъоб преступление гьабурав чияс яги гъосул инсул гӀакъилаталъ, ай инсул рахъалъан гӀагарлъиялъ, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. فالواجب قيمتها وقت وجوب التسليم من غالب نقد البلد. Цинги тӀадаб букӀунела гъол варанаби физически яги шаргӀалда ратичӀонанани, гъол варанабазул къимат кьезе тӀадаб букӀунела, гъол варанаби гъосда, ай преступление абурав чияс кьезе тӀалъараб заманалдасан байбихьун. Преступление дица жакъа гьабунанани, мисалалъе босун, дида тӀалъана гъоб варанаби кьезе, гурищха? Гьеле гьеб заманаялъ кигӀансеб къимат бугеб гъол варанабазул, гьеб къимат кьезе тӀадаб букӀунела дида. Щиб къимат кьела дица гъол варанабазул? Шагьаралда хӀалтӀизабулеб гӀемерисеб меседищ, гӀарацищ, гьеб халабун гьелдасан кьезе кколила. وفي القديم الواجب عند عدمها في النفس الكاملة 1000 مثقال ذهبا أو 12000 درهم فضة. Нехер мазгьабалъул имам, ал-Имаму ШафигӀиясул къадимияб, ай цебегусеб мазгьабалда бугила. Нехеца абун букӀанаха, ал-Имаму ШафигӀиясул къадимиябги, ай цебегусебги цӀиябги мазгьаб бугин абун. Нилъ нахърилълъунеб мазгьаб цӀияб мазгьаб буго. Гьанже цебегусеб мазгьабалда бугила ал-Имаму ШафигӀиясул тӀадаб бугин абун, гъол варанаби жал ратичӀонанани, камилаб нафс чӀван бугонани, ай чи чӀван вугонани, 1000 мискъал меседалъул кьезе кколин абун. Цо мискъал ккола арабско-русский словаралде балагьани 4,68 грамм. Гьанже гьеб кьабунани азаргоялде, гьеб бачӀуна 4 килаги 640 граммги гӀагар-шагардаго. ГьедигӀансеб месед кьезе кколин абулеб буго, варанаби ратичӀонани цебегусеб мазгьабалда чи чӀварав чияс яги гъосул инсул гӀагарлъиялъ, яги сереброялъул монета 12000 кьезе кколела. Гьелъул хӀисаб гьабизе ккела гьанже кигӀансеб багьа бугеб цо сереброялъул монетаялъул абун. تنبيه: وكل عضو مفرد فيه جمال ومنفعة إذا قطعه. КантӀизарийила, кинабниги отдельно бугеб лага, ай жиндир пара гьечӀеб, жиндихъ берцинлъиги пайдаги бугеб гьединаб лага бугонани, гьеб къотӀанани цо чияс цогидав чиясул, ай мацӀ гӀадинаб, доб жо гӀадинаб, доб жоялъул тӀогь гӀадинаб, ИгӀанатул тӀалибин абулеб тӀехьалда мисалал жал рачунел ругел. Гьединаб берцинлъиги жиндихъ пайдаги бугеб лага къотӀанани цо чияс цогидав чиясул, гьеб мехалъ щиб жо тӀалъулебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. وجبت فيه دية كاملة مثل دية صاحب العضو إذا قتله. Гъодинан жиндир берцинлъиги пайдаги бугеб цо отдельно бугеб лага къотӀанани цо чияс цогидав чиясул, гьагъав къотӀарав чиясда тӀадаб бугела камилаб дият кьезе, ай 100 варани кьезе тӀадаб букӀунела гъоса. Гъо жиндир лага къотӀарав чи чӀвараб мехалъ, гъоб камилаб дият кьезе кколеб гӀадинан, ай, мисалалъе босун, ошибка ккун яги бокьун чӀваялда рехияралдалъун, гъо жиндир лага къотӀун вукӀарав чи чӀвананани, камилаб дият кьезе кколарищха? Гьединаб камилаб дият, ай 100 варани кьезе тӀадаб букӀунела, кида жиндихъ берцинлъиги бугеб, жиндихъ пайдаги бугеб, гьединаб отдельно, ай жиндир пара гьечӀеб лага къотӀанани. وكذا كل عضوين من جنس إذا قطعهما ففيهما دية وفي أحدهما نصفها. Гьединго камилаб дият, ай 100 варани кьезе тӀадаб букӀунела кинабниги кӀиго лага къотӀанани жиб рехияраб бугеб, цо тайпаялдасан жиб бугеб. Ай кӀиго кӀойт гӀадинаб, кӀиябго цадахъ къотӀананани, гьеб мехалъги тӀубараб камилаб дият кьезе кколела. Ай кӀиябго лага цадахъ къотӀанани, жиндир пара бугеб, рехияраб бугеб, цинги гьелъулъги камилаб дият 100 варани кьезе кколела. Амма гъоб жиндир тайпа-сорт бугеб, ай рехияраб бугеб лагаялъул цоял лага къотӀананани, гъоб 100 вараниялъул бащдаб кьезе тӀадаб букӀунела, 50 варани кьезе тӀадаб букӀунела. وفي قطع الأذنين الدية، وفي أحدهما النصف، ومثلهما العينان. Цингийила, дица мисалалъе босун, кӀиябгогӀин къотӀанани цо чиясул, дида камилаб дият тӀалъула, 100 варани кьезе тӀадаб букӀуна. Гьанже гъоб кӀиябгогӀиналъул цоябгӀин къотӀанани, бащдаб дият кьезе тӀадаб букӀунила. Гьединго гьеб кӀиябгогӀин къотӀиялда рехьон букӀуна кӀиябго бер бахъи. КӀиябго бер дица бахъанани цо чиясул, 100 варани кьезе тӀадаб букӀунила. Амма цояб бер бахъанани, бащдаб кьезе тӀадаб букӀунила. والشفتان والكفان بأصبعهما والقدمان بأصبعهما. Гьединго гъоб кӀиябго гӀиналда рехьон букӀуна кӀиябго кӀойтӀ цадахъ къотӀанани. КӀиябго кӀойтӀ дица цо чиясул къотӀанани, камилаб дият, ай 100 варани кьезе тӀадаб букӀунила. Амма цояб къотӀанани, тӀасияб букӀа гъоб, гъоркьияб букӀа, тӀеренаб букӀа гъоб кӀойтӀ, яги бицатаб букӀа, яги гьитӀинаб букӀа, яги кӀудияб букӀайила батӀалъи гьечӀун хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, цояб кӀойтӀ къотӀанани, бащдаб кьезе кколила дият, ай 50 варани кьезе тӀадаб букӀунила. Гьанже кӀиябго хъат, гьебги гъоб кӀиябго гӀиналда рехьон букӀунила, амма кӀиялъулго килщагун цадахъ къотӀанани. КӀиябго хъат дица килщагун цадахъ къотӀананани, гьеб мехалъги камилаб дият кьезе кколила. Гьединго кӀиябго хӀетӀе кӀиялъулго килщагун цадахъ къотӀанани, гьеб мехалъги камилаб дият кьезе кколила. وفي كل أصبع 10 من الإبل، وفي كل سن خمس. Гьанже щибаб килищ къотӀананани, гьеб килищ рикӀкӀун 10 варани кьезе кколел, цо килищ къотӀанани 10 варани. Гьанже щибаб ца бахъун, ца бекун, гьелъулъги щуго варани кьезе кколел. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цогидасда тӀад преступление гьабиялдаса цӀуни гьабизе, Аллагьас нехее гьелдаса рикӀкӀалъизеги кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.